Commander Papilo, give me now, give me that thing now, make I comot now. Why you dey do like this? What you be give me, give me na your money? You give money, give. I better tell you say I no get time. Look at time. I tell you say I no get time. Give me this thing, make I go where I wan go. See me, see time. What concern me with your time? Sit down there. You wan talk to me? Sit down. I'm a big boy. Issue. I'm a big boy now. Na me dey control. Sit down. No worry. I don sit down. I don sit down. Because you hear say dem pay me pension money, I don hammer now. Now you don dey come. I need money. I need this. Before I think una dey insult me say I no go school. You say you go school. You don get even graduate degree. Dem no dey call am degree, degree. Dem dey call am masters. Okay, you don go now, you don get the masters. Abi na degree, anyone wey you call am, e no concern me. Now you don still come dey beg me wey no go school money. Wetin be the meaning say una come go school? Papi. Wetin happen? Papi. Wetin happen? You no know say the country hard? Wetin concern me with the country? You no know say na the Nigeria economy dey make person dey frustrate person like this? You no know? I no know. For me, when I finish, when I graduate, you know how many years e take me? I go look for work everywhere, carry file, dey waka waka. Wetin I do? No be to go open business, dey get contract everywhere. Oh. You see me now, I don become big madam. And you see say I dey do well now. Na wetin I dey talk? You no know say na because of Nigeria economy no good. Abeg, leave that thing. No dey confuse me anyhow. See, make I tell you, eh? Like those my cousin sister, my sister dem when I train finish. Eh, I know them now. All of them na still carry file dey waka waka. Make I tell you. Na only the ones wey go learn work na im dey successful now. Dem don buy motor, don build house. Those ones wey go school still dey carry file up and down. See? So e better make dem no even go school, go learn work. No point to dey go school again o. Better make una no dey go school, 'cause school no get meaning. Papi. Wetin happen? Good. Wetin good? School good. Na bad economy. Make I tell you, Commander Papilo, no be so. How e be? Say economy bad no mean say person no suppose go school. Even as economy bad so, you suppose still go school. Abeg. Because if you go school, hold that one, know wetin you learn for school. E go make you one day, this economy no go dey like this dey go. E go change. You wey go school, you go come begin use am dey work, dey make plenty money. You talk true. That dey tell you. Leave that thing. You no get anyhow wey person wey no go school better pass person wey go school. Okay. I dey tell you. If you no go school now, you no fit get anything. I dey tell you. Papi. Senior Papi, Papilo. Hi. Oh, no, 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 you're a senior man. Darling. I dey tell you. You are here. I'm here. Hey, Sir. I'm here. Is it? As I say, as I say, every year they love for your side. You know, he's my friend. I always come to see. Now, Papi, that's my friend. I go always come see him. I hear say everywhere don good for your side. Everywhere soft. Commander Papilo is enjoying now. No be small. I say since wey people dey neglect me, dem no know say my pension money dey hook am. Dem just pay me and I enjoy now. Abeg, e get wetin I wan reason you. I don see my baby. See, eh? Ah, come on, come on there. Ta, wetin dey worry you? No be the same thing wey we dey talk na. See person wey don graduate, wey don go school, big school since common 2000 e no get. E dey go interview, e dey go this. Wetin make una go school? See, make I advise you. Instead of this your year interview, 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 interview every time, go learn work. You dey hear me? Go learn tailor or you go learn shoemaker. Papi, are you trying to insult me or what? You dey craze? Wetin be insult? Say, see big boy now wey get money dey tell me you dey craze? You dey say I dey insult you. I no dey get work. See, Papi, no be as you dey see am. Wetin you want me to say? No be as you dey see am. No see am like that. Eh, no see am like that. No. See, make I tell you, better days dey come o. I know. Eh, better days dey come. At least as this one be now, ma just give am try. So you go fit work out. Okay, make una check now. Check our president now. President go school, but na him dey rule una. You dey see am, me now as I no go school now, see me as I dey represent for the area and I hold the area stand. You dey see am? Make I tell you something. Make I, he no go school true true. But the truth be say, school still good. He no go school, na him make the thing dey bad like this na. God bless you. God bless you. Things for no dey like this. Eh, then me wey no go school, why I dey succeed like this? So you dey happy say you no go school? E concern me? Wetin we need no be money? Hey. Okay, now you go school, you go school, you go school. Me, I no go school. Me wey no go the school now, na me una dey come beg. This one now, you dey beg me make I come help you. This one, you dey beg me money. All of una now, me una who come better? Papi, make I tell you. Wetin you wan tell me? I no get work today, no mean say tomorrow I no go get work. Oh, koko. E get as God dey do him thing o. E better now make you climb relationship o. Abeg, come on, Chris, come on, you no see me. Make you get school. Papi. Wetin? No be because say I come meet you say make you help me, make I for go interview wey suppose give me something. Na im make you go come begin dey talk all this one wey you dey talk. One, two, alele, dey go. I no blame you. Na because say you no go school. You say you go school. Oya. You no go dey talk this one wey you dey talk. Oya, come and move. You dey craze? No be even your fault sef. I blame myself wey come beg you money. Oya, come and move. You dey craze? Come and get away, you yeye. See as him be. See, make I tell you now. Even if you go school finish, the way this country dey now, e better make you get one big business or handwork. Without those one, you no go fit survive o. Small time now, government don sack you comot for work. Small time don throw you go here. No work, then you better learn handwork. Wetin you talk na true sha. Eh. Na true. Na so e be. People wey go school, make we still get handwork join am. Or get small business wey dem dey do. Oya, give me the this thing make I go. The money? Eh. That money no go work now. E go be later. Come, una don spoil my mind. Una dey insult me say I no go school. You see am? Sunshine, you dey see, you dey see. Him hand dey like this. You see am? For what? In fact, your hand dey like this. You see am? For what? You see am? Abeg.